Tómas, 40 tapaðir boltar, er það ekki einfaldlega munurinn? Finnarnir bara einfaldlega allt og grimmir fyrir okkar íslenska lið? Já, ég held samt að við getum gert miklu betur á móti pressunni en það var svolítið erfitt sérstaklega þegar að spila rosalega grimm og svo þegar var komin þreita í stelpuna líka þá er það bara fjandi, það spila mjög fast og mjög líkamlega og mér fannst það að komast upp með ansi mikið í því en þetta var svona já, þetta var bara rosalega erfitt að koma boltanum upp völlin í hver skipti en ég samt með þess fullt gott í þessu leik einhvað síður sko og við vorum með þetta alveg inn í 20 stigum og hérna ég gerði eitt, ég tók hérna Ingibjörg og Evi sem að vera að gera mest fyrir okkur tók bara út af þar spiluðu ekki ég heldur ekki spilaði setna, nei, jú, spiluðu byrjuði setna áleik svo sáttu það bara síðasta korterið þá var ég að hugsa Svíþjóð og Danmörku sem eftir Hvernig leggjast þau verkefni í því? Mjög vel, hérna Finnland rosalega það erfiðast að móti Finnlandi af því að þær spila í andlitinu á þér allan leikinn það rosalega hérna, þeir mikið orka í það bara komast upp völlin þannig að Svíþjóð og Danmörk eru meira spila meira tilbaka svona körfubolta sem við erum vanari þannig að Svíjan eru er mjög stórar en Danir kannski eru svona meira svipa orðið kannski held ég þó að það er að við erum spila mjög afnarleika móti Finnum þetta er að bara meira í það líkamlega móti þeim Við með ekki dvelja lengi við þetta, þetta eru stórleikir framundan. Verður ekki fljótur að kúpla þessum leik út úr huga stelpnanna? Já, skiptir einhver máli hvernig maður tapar, Stundum skiptir einhver stigamunur, en mér fannst, ég fór að hugsa með í seinni hálfleik, vorum að tapa leiknum. Það rosalega orka í að spila móti svona sterku liði, þannig að við verum komið að vera tilbúnar á móti Svíum á morgun, alveg örugglega.